Kelayan. Hai lam sogo ani YouTube channel o jotono no gai tini hingke ang boro thang tongke tini ang ani parao ani nogo thang tongo ta saisung thangai tongo ani chalake thangmalia bo bisi ni bagai hingke ang nogo hornoi suk tongbono hini wansukka hornoi suk tongai phaine hini ta ge eko tabuk samunoni cholenda thangai tongo ta lamao hingke noroknai tongdi ani blog haike no choya kare te subscribe khaya rok tongkang ke dakti ke subscribe play ridi amsung norong ni thane ani koimung hingke eko lama himang headquarter jora gari kai phaika gari bo maya hingke ba lama kolokma saisung himi phaimani lengkha belai no maibo khaijak maisa jake phungni hingke ba lengkha ta tebo tui simi tongmani tui bo paikha ni tui bo gai tabuk thangkang ke mai chagranai saimia ni banta mai mui ba tore tongno kri gai norok nai tongdi haikeno kete mo kage ani pai ni besajak bai kotor ni besajak ta ang sok pai ka hangke no tei video rok khlaijak liya hangke phungai se khaisio hangke tabo hangke phung ICD ko khamkana gudok sana hini khagi tongmani buso se pasukka kisa ke khagi na kata hasuk bang thaya kai ang khamkano belai ken thokjago norok thok jakbai comment kai sadi mo bo ani bai ni busla mo tekaisa mane ani gana ni bai ni busla ta mo hangkang ke botabuk dukan thanani dukan digi dana beyang jani beraini thana nai tongo samia bong dukan rokte mani sana ni bungjak game yong buri baike hailai borok samia dukan thanani de phaimani thangliai korok ksai torok kha bini bai songno nugui bo saisi tongsio tulung jo sabui hingke tai o tenge jitau viral tongmani ya amuno recha bui mu sawo bo naigadi wasiri gele khene cute khum sai to kha soino rogi tongo bo ang bo para thangka hangke borok bai no bisi tongjogo sarai rok bai mangni paile hoile khai hingke no phaiga hingke borok no khatongo ta gele kheno mix khayo hingke ko yakmo busu deta mo habo hini bo juta khlok de ni juta kholok ne mele kono fanisi krai ani camera o bo tamjari sini tongo nai gari khakti bo sore jak khaiye tabu khe chrai rok ni magnai ni tomung na do bo tamong lai ade एर चोचक खाली पो चोचक दे इको kelayan ay oh babu ma dagar roh ka bo kelayan ay ka ba tan aja pubono bokal punya aja yes yang kita di sini yang ya malas nang kambele yang tam mutup dia anta ayah wow ndida wow ndida wow baba tata iya tata no ya kono senari yayu salnei tongmani yagolang nogo phai pekha tabuk sande jorani talki bini nobar sip ungjak ge khana phung malai sinai fungai siri sejana buphang kaja kang ke sejana khangna hin kamani khagbai khe tabuk ongkhona ring do hada kapur ke ka kost mosto khai ge ongkhor bu khub kosto khe ongkhor ka naigade ongkhona ring ke ongkhor tongmani finally nokori paisa po kosto mosto ke ongkhor paikha
Hingke ayang nana sana thangna hintonga Jampui ya Jampui jalani dai bai nana phaijak ani iko bokhe kormo chumjak ani nana ta hingke uko dadu hingka ke bin bufayong nana ni bufayong hingke te kaisa hingka ke dadu ni bihik nana ta bokhe iko an dadu bai nana borok oko berene phaimani bin bari nogo berene phaimani ta borok hingke tini hingke thangsinai horni thuka borok hingke nana bo thangsinai bo bufayong bai rok thari bongni logi logi khaiyi malai balok khana hingke ba rok thari thangnai kha bufayong ni logi woi korigine kansa kansa tongthoika hingke ani bai ni bwslabo ani logi phaimani bo borok bai solengta jora ri nangmani borok ayang moini mati ke lai thangsinai phung hingke haipano bono solengta jora rok hingke bai para dige sabai thana bahaini bagui rok liana ragui khata hingke borok tabo ongkholaina bagui borok ni bag tek nalai bai kha thangnai khata hingke chungma borok no nairokui rok gana ta ani nana sikon amo hingke ani nana sikon bori ta naithok kommon khe sabai de agi sikla puru nali naithok gana se hingke bokhe bibi bufayong tamjani kok salai tamjani dalai tonglaikha borok hingka mo arus no bo roh nangmani hingka khe borok haibani sinai ayang solengta o hapliya hano hingke ba borok no rohliya bo oino dino thangsinai ta bono oino dino rohorsinai hingke bo tabuk mata rok sinai borok thanglai nokholaikha hingke ba chungmo nairogui rohorna hinui thang tongo ongkholaikha borok swkang swkang no borok thangnani muchungjak sukuna haini bagui no dati dati ongkholangsio hingke chungmo tabuk borok lama o dek nairogui rohornai hingke taklo matha bo khumbarti bo khachiklang aros keji ano mobile sanjak mobile kwlangdi hinui norok kichu thana khe ang mobile nai tongnani hinui mobile sanjak bo hingke bo moi songbai sajago chameri kai torokdi tari hingjak tongo bokhe bin nana songbai busuk sana hingke khumbarti bo cheng cheng kologma khe phaijak bwkhani kologma ramsuka kai to otagano mwsai phuno naidi do kai mwsai phuno bo tongthokjakmani hingke bo khe ano mobile sanjak mobile kwlangdi hingkhai tongo mobile nai tongna bagui hingke nana song dai song thangnai bai kha chung bono nairogui simi nohor tongo hingke borok thangnai bai chung tangno bisingo phaikha girjani time bo wngya hingke ba girjani time hingka khe 10 ta somoi tabuk 9 ta baji tongo hingke thunti kobrok hingka khe mwkhang rok suya kubu brush rok khaiya kubu seler hingke ba bono hingka khe moja motom surina naitongo ta bono swkang yakung nahari thwngna naigika hingke mwkhang sujagya bono moja se motom surinani hinui chengrangui tonglai ta borok rokolaiui hingka khe ang bo ani mwkhang kisa khe tisai naimani nigoro hai se kablei nog bisingo andra gondra light rwjak hingke bo bua sim kubur kubur khe mwkhang khe kosom khe nigoro hai khe kamani naigati bo abose bo flashlight rwdio hingke ba mwkhang nukjagui thangkha ta chwng girja thangnai sinai sini ro chamung rok bo tongo khwnai naidi hingke guys tinin bagui ani video amsukjak nung sithung tei video bahaina jakha tola comment khaisa tapodi tei subscribe khai tongkha khe dakti khe subscribe khlai rwna tapodi tei malai phinai bwskang vlog o jotono no paithak jora nai tongma bagui hambai।